إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد
وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول المولى سبحانه وتعالى: وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Kwezi wa Islamu watukufu, na mnibe ruhusa reshelezizane ndongo zilio muhimu hako. Wakati si uhundra au haruma ze SMS za Telecom au ze SMS za lehelio Orambio kaya kamro hati ya kredi ya 5,000 francs ndugu jo hundra bonus ya indru fulani. Mwenyezi Mungu kajarambia ukaikarita kredi arumwe masihu ya he Lailatul Qadr arjo hundra bonus ne bonus ya Mwenyezi Mungu yoti hamade ya Telecom, yoti hamade ya Telma shayo haju ukae bonus ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mahame ngominane na mirad. Mwenyezi Mungu hamba haruma Qur'an ukaya Lailatul Qadri khairun min 1000 shahr. Masihu ya julao helezina hilo ambao de masihu matukufu ya ibada mdaifanyao harumwe masihu yayo mnduhunda thawabu zijirahana ze thawabu mrazihundao mezishihu za ibada. Na mezishihu ya ibada iyo etegal mahamengo minane na mira. Alafu tibahi amanzoreshelezi zane ukara nze masihu ya leo bonus ngelazimora niso charge ukara mbi waritsahe Lailatul Qadr fi ayami alwitr fi al-ashr al-akhir dezentsihu za emper zilio harma zentukume za huisa. Masihu ya leo tidayamot leo masihu ya leo darujo kaushelewa ne 21 abonge yabo yodeki na masihu yabo ranzi leo na randiso charge e credit rujo hunde bonus ya Mwenyezi Mungu. Shanarlekezete na hokaya ngabandu ikao ekawa juha ngwanzawe Lailatul Qadr uji concentre warumbo imatso ngwanzo angalondra yani ekanga wajo hiwoni atanga wadingo urambi wakati wono Lailatul Qadr yohoneha au yoishilo wanruwa eshi ukabo kawana mndu yaona masihu mrona hidza masihu wati wakati kwezi. Idhan banwe muhimu de ibada ujohi fanya uharumwe masihu ya jowa fikukayayo de masihu ya he Lailatul Qadr shabtendo kanti urumboi matso aringwanzo uone abo janaza ya birondrani yo parosha janaza ya birondrani yo mfu narelekeze woko narandisera nze masihu ya leo ujitarisha ba yodrodro kari hondro ngarjo hunda zinji hoso ni Mwenyezi Mungu. Na mkeradhi tena neshelezi zo kankado zinji vano ngarambao haweshelezi sana ulaumu wanru wavuroms watofungetu
na abonga bwandu ambongo afungao ngwalao umvurono mlo tisawa ngabo mndu hajotsa uwa ikange na rali 20 ya ulele paraki no yati hulemba indu ya johula okay kaka jala paraki yekende show kweli au kweli zunuza msinadi abange ngari wambiawe mala paraki watofunge tsumuka enye zilandrabo hodongoni hula tibarazani hula dondani hata beshe ho barazani baraza yendri siya nyumba tafadhali bomla paraki urenti le paraki ufunge tsumu minga muzi so suala ibalau walihuzao volovolo ngona thawabu miamtuwaona sawa no wahuza webange qasaman billahi alazim amtuwaona sawa ukaya ekabange haramu holuza haramu paraki haramu etujojiwana behema from sirini shezo deze kweli andwa kukavapo aunga bomru ya jendo la pitalia ni kwa konseine Dr. Ukadola Msi kabati ajwambaya renti imana ajwambaya renti ndabo yakaya kabati unono shangabo uwade rishindwa naam sha mimehelni waona mtonao sa wala wahuza walifunga wehanti lone hao nano wafunywe nkode nijo wafunywe nkode ade marshanuari yoke japorone heshu ziwao woto ni kanakode za abalwa na rohei arijo haromai Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ngurambio وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين وما من غائبة كبات باهين ريونسي يا بندايا في السماء هرمز مينغو والأرض أو يا بندايا وهرمش بندشانسي itoho neha hema toya hatu sisi wanadamu illa fi kitabin mubin illa imbaindu yongi yoharuma ilawhil mahfudh ya Mwenyezi Mungu yanzikwa rijojo arifasiri ilawhil mahfudh ya Mwenyezi Mungu na ndongori zienshiyo leo rambe yo de disque dur ya he ordinateur enge mathalan ngwanzo ya adresi ya hema na nyuholo Faransa utoye shelea shauparo ya registro haruma telefoni kauti ya numero ya telefoni uyesheleao kejajo utole adresi ijo utole adresi woti manadamu tide afanya heliyo uo manadamu ngeya umba manadamu kajafanya hajura hana yabo iyo ndiyo harami yao kaya wa ma min ghaibatin kabati mbainru yonsi kawe bandaya ketuoneha fi samai wal ardi harumaze mbingu nane zibande zansi illa fi kitabin mubinin illa yanzi harumwe lawhil mahfudh ya Mwenyezi Mungu abangabo izorambao izorirendao inshallah uzamba tengweni au bandaya uzamba inshallah uzirende haubenu au bandaya zonsi pia kazi tu bandalia Mwenyezi Mungu besezi ni bandalie mimi abo yake macho yangu yo matiti sheika hwamba au rende zonsi Mwenyezi Mungu hesa hazanziha uharume lawhi almahfudh kaznahum bandalia inna hadha alqur'ana hakika qur'aniyinu يقص على بني إسرائيل إكاهو جيامبيه بني إسرائيل كرمبا بنو إسرائيل يواندا ونرمباو ديما يهودي ديما شيفو ليو القرآن إكاهو جيامبيه أكثر الذي هم فيه يختلفون
iweshelezize uwinji wa heze nongokao wakhtalifiana wao ngo washinda nao hamendi ngurone so mfano aba hakwezi ngurone so mfano kaya o wanaswara mathalan uhusu mtume Isa ingwa madhhabu mazima wanaswara kwa wati madhhabu mazima ngabo wanaswara ikaongo ambao innal masiha insanun mahdun mtume Isa uo mwanadamu bahi mwanadamu ja mwanadamu ngabo ambao heliyo shangabo ambao kaya innal ab yimbaba anabo Mwenyezi Mungu wal ibn ne mwana abo mtume Isa wa ruhul qudus ne roho ya Mwenyezi Mungu mbaba in hiya illa suwarun mukhtalifa yawma picha mararu ya tofa ni hana a'la Allah biha nafsahu linnasi Mwenyezi Mungu akahanza ya jone seusoni mo wanadamu heze namna hizo zonda nabo Mwenyezi Mungu wa Isa wae tena wa ruhul qudus heli ambao kaya yabungabo Mwenyezi Mungu murakkabun Mwenyezi Mungu hakompoze mbaba ne mwana ne ruhul qudus abizo ngonda arude zipangishao Mwenyezi Mungu ye mwanando al-ibnu huwa Isa mwananda ya mtume Isa fanhadara Allahu Mwenyezi Mungu hasihi wa huwa al-abu na yede mbaba fi surati ruhi qudus hasihi bonsi hasura ya heroho nyitukufu ya Mwenyezi Mungu watajassada fi Maryam hajivenua hosoni mwamzaze ya kauza mtume Isa wa ulida minha fi surati Yasuu hazaliwa ni Mwenyezi Mungu hazaliwa mtume Isa ni Maryam ngalie batani wao wandu wanzo kari abo na akili rijetena uharume Qur'an jora miyokaindi ya Qur'an yambo kaya hauhusu mtume Isa ambaye innahu kalimatullahi alqaha ila Maryama wa ruhum min Isa inde kalima ya Mwenyezi Mungu ya yamba hosoni mwa Maryam bahe azaya Isa ukaya mzaze Maryam kajalolwa kajaparola la namrumme shahatojiliwa ni Jibril hajaha mwambio kaya tambiwa njeni mwambio kaya wa mubashiran birasulin yati hajaha mwambio kaya sikawujani mwambio kango juza ya mtume ujodo paro mtume Isa baheola mzaze hamba yo mjoka humza aje na bonja paroka na mrumme wala nja paroka jaya hamba yode heli Mwenyezi Mungu anzao harenge himli rijewa jawur jeri hunde uka wakhtalifiana wa nasara wa haruma wa mulwawa wa mtume Isa kwa jamba haulawa wamba haulawa ngabo wambao kaya hatilwa tambo hafu mtume Isa hadzihwa hatenswa raruha roho kaburini baada tunda ruyadzihwa roho kaburini hahaza heho binguni yede hele nusu ya hao wambao Mwenyezi Mungu katukire heli yokaizo kweli ngwambao tena ukaya ngabo mndu yadoparwa Yahudha umzima uharumul hawariyin ikamtume Muhammad rijamba as-sahaba ikamtume Isa owanrwa hahe wakaribu wadoparwa al-hawariyin bahimzima harumwe hawariyin wa mtume Isa yadoparwa Yahudha wode yenda ya fitino banu mtume Isa ya kaya heli wambao yenda ya rengwa ili ya ulawa
vahe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yatuwa sura ya mtume Isa yayuvaza la yamfitini yede ya ulwawa besho yonge fanone zo Qur'ani ya hamba ngabo wasaya wamba ukaya ngabo wasaya hawari ya dopara Saimun harenge yeye akhadha bihi wa qassa alquran yede ya mrenga mtume Isa ya muwawa yewaye ili aria ke kifia yaho Banu Israil she Qur'an ngejo irabiye wama kataluhu Banu Israila kwa jawa mtume Isa wama salabuhu wala kwa jamti ya tambo walakin shubbiha lahum wafanisiziwaye hukawa wala yaka hanza ya mfitini kajone hatena ranzo usiku huo jabo mtume Isa yatuoneha nge yabongo wondabi wo waili taib na Mwenyezi Mungu hamba akaurongoza mtume Isa amba ya Isa wa Isa inni mutawaffik ngamjo urenga leo kajamanga ngojo hufa mutawaffi atawaffi de kaurenge hindru shaka na mru shirenge pia ukaunia ralishihu tiunikazo shihu urenge fakad istawfaita edene urenge kamili harumwe lugha idha Mwenyezi Mungu amba inni mutawaffik amjo urenga warafi'uka ilay ni ujuse uheyo hangu abodo binguni wa mutahhiruka min alladhina kafaru ni utahirishe ne makafiri idhani ya Mwenyezi Mungu hakikisho harume Qur'an ukamtume Isa hata mpaka leo ngenamo kajafa na shilona Mungu arsingo ushiona sisi ngabo zilona mozinjir tujwa iho zilio idhamwengoni muo sayina Isa kujorudia aje uharma sheba ne shansi hamangarjo ziona leo harma hadithi ijo kaurijili yaban idha Mwenyezi Mungu ngomokaya wama min ghaibatin kabati shabandaya fi samai ho binguni wal ardi aw harma sheba ne shansi illa fi kitabin mubinin illa shayndu isho harma diski dur nibenu funade lawhi المحفوظ يميزم إن هذا القرآن حقيقة قرآنيين إلوه سوني ماتو رسماو رابشوايو نميزمغو هواسطة ومتوم محمد يقص على بني إسرائيل جيجو ينبيه بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون iwatowe uharumo winji wa hizo waka ukhitalifiana iwambieze kweli Qur'ani kaujambe kweli hosoni mwe mashindano ya hema Banu Israil wa innahu na hakika ya Qur'aniyinu idhamiri yahu huna yaudu ala alquran lahudan unuongofu ya Qur'ani wa rahmatun inu rehma irumbi Mwenyezi Mungu yakaujibeshe yando uongofu na sherumbisha Mwenyezi Mungu zinu lilmu'minin hakauzibeshe ya waju amini ezilio harma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu izabarinde yatoka ukhusisho uongofu na rehma mu'minina bah kwa wadu faidishiha shahena uti mu'min katina hajane Qur'ani abonge yabo kenahum fai inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mfome waho mtume Muhammad ngujo hukumu baina ya hema kafiri wanu mayahudi watu amini Mwenyezi Mungu ngujo wa hukumu bihukmihi huwa adilifu wahahe Mwenyezi Mungu mwadilifu uadilifu wa Mwenyezi Mungu arona ukaya alhasanatu bi'ashri amthaliha njema nzima Mwenyezi Mungu ngujo libakume anjema sha as-sayyi'atu la yujza illa mithlaha sayyi'a zembi ikafanya mbinzima ngotojoliwa mbinzima badeka
utahatauba uha Mwenyezi Mungu usamihilwa eka usamihilwa enzi mambi hiyo ngejoka ufanywa Mwenyezi Mungu joka usa ikenjema sideheli arambia ewote uadilifu Mwenyezi Mungu alifanyia. Idhan inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmi, Mwenyezi Mungu ngujo hukumu baina ya hema Yahudi na tidema Yahudi bahi na neema kafiri watoma Yahudi ngujo wa hukumu huwa adilifu wahahe wa huwa al-aziz, na Mwenyezi Mungu yede utinazi mshindao abo mru Yahudi kana ushinda Mungu kana humshinda Mwenyezi Mungu na ana kafiri kana ushinda Mwenyezi Mungu. Al-alim yede ujua tena hizo wanadamu wafanyao ngena zenchida kana ushindwa ngena ujizi wa ujuo wa kosa ngujo wa hukumu hema kosa wayafanya. Fatawakkal ala Allahi, bo mtume Muhammad Mwenyezi Mungu mwambio mwanzani wahe mtume ukaya fatawakkal ala Allah, jifawidhishe wa Mungu juu, jifawidhishe na Mwenyezi Mungu utikena harara ranti ezahozo ntipi azidhaminishe Mwenyezi Mungu. Innaka ala alhaqi almubin, hoka wewe bo mtume Muhammad ngao juma ze kweli ujumwizo kabati kweli na ranzi mtume nge haramaze kweli na hizo ndizo Mwenyezi Mungu anzao abo lazima Mwenyezi Mungu yakeba mmoja naye yamsaidie hizo anzao yode maana akahummakinisha yamtulize roho ya mwamio kafa. Tawakkal ala Allahi, jifawidhishe Mwenyezi Mungu bo mtume Muhammad. Innaka hoka wewe ala alhaqi almubin, ngao juma zenjema ne kweli ilombe nufu ikawe wewe bo mtume ngao haruma ze kweli izo wambao kweli izo wari amri sharifanye kweli izo wari haraza kweli zonti warambia zo kweli shaba mwejanezo Mwenyezi Mungu mwambio mtume ukaya innaka la tusmi'ul mauta, bo mtume Muhammad kana kweli hata kuna ushinda urongoe hata uwahafa weshie izo wambao yabo Mwenyezi Mungu faniswe makafiru kao indri wo wafu yo ndizo anzo yangu ani mrikao eti Islamu kuna umwamba ndongo hata yeshie yabonge hama do wahafa hoka wahafa hokwa weshia. Innaka la tusmi'ul mauta, kuna hurongo wata wishilize uwahafa bo mtume Muhammad. Wala tusmi'u summa duaa, na anamfumashishio hanzala kuna mparata yeshie mfumashishio ya ubadingo ngo mrumizo aliye na bojo kaye keshia iyo si hazabure iyo hazabure ikango jokaye mroye mfumashishio woka mruka mpara amrumroneza. Taib idha Mwenyezi Mungu mwambio kaya ranzi kuna ushinda wambe ndrongo hata weshie uwandu wanu ranzi wa hama wafu. Wala tusmi'u summa duaa, kuna uparao wafe mashishio hata weshie khasa idha wallaw mudbirin, ikangwao wobadingo ngo uhule onowe kahoso ni mwaho utojo waparaweshie ngojo ikawe sa wobadingo ngo uhule nawe kuna wapara hata weshie. Izo zonti pia iyo mifano Mwenyezi Mungu aifanisao neema kafiru ukaya ikamdu ye kafiri yekesha njema wala yekaono njema. Taib kwezi wa Islamu watukufu leo mwezi 20 ila juzi na baradisa etsumu ya baba sakarja funge inji rifungwe inji eri rede si rifunga ngasibano karjara ndata mbandongo hata walillahi alhamd. Ababa sakar wazao kaya babaki 10 au shenda iyo haraka onoze 20 zendara kangodoze 10 au ze shenda wangu aparona ibu bure ngejo huisa
rudi mzinga manyihesarjo kabla sinanyi. La ilaha illa Allah. Maskini ntu akiyama ya hao ono sisirilo wahara ikarti wahara kwezi ngasi wahara nentu akiyama hatu ngeka singa si wahara baya magavrosh ludeleze na wasahiki ingwa wajokaje ngwa fikuru kweli wajushinda Mungu ewe nyi wangu Firauna kajashinda Mungu fatuze nyinyi wandu ikao embandongo mloni yo mhoboso siri bai ikamleva hobosa zabari izo dezepuati yao shawabti dowari hozao wajongo aswaliwe la asiri jamaa wakako washinda wavuresiri wahezi shahasi hosi jidani hula wapasuha nga utingohone ittaqullah ibtu wana na shetani ataujota wazango swali jamaa kutushinda wana na shetani wavuresiri kwabo jo kirike nsoshu unone shango tuiranti hula hulohu wade futodone zejarahambi zubillah onema narizamba ngaranzozi bone sijawa ngaranzozi bone haswanda bakaya rendo misiri nabaha bwana ama waislamu wendo wazawanro walo msiri ni waswaliyo jamaa walo wenjina wa de mashababi naam hena msiri nujo henda de mashababi odo lo wenji abange tanzinyide mlo wenji mfanya we ibada inu na muifanya namna ijo urengwa ni Mwenyezi Mungu isihi mjemunde faida insha Allah abo yoti kufuru nambao kinyume shirumbi hangu nao shirumbi andoka baba amtini yenge طيب وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم wewe bomtume Muhammad kuna ushinda ongowe owafe mato kuna ushinda ongowe uwadunze nzia wate haruma ongo ofuranzi wowo kwatina mato yowona zenjema in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina wujoha bandrongoya huishilie yazirenge do waaminiyo eze aya za Mwenyezi Mungu fahum muslimuna do walo waislamu waonda ujo wabia ndongobo mtume wao weshie ukaya bandrambi warifanya ndongo ni mtume sallallahu alayhi wasallam wa idha waqa'a alqawlu alayhim imanahe babanu ban wa hadha bayanun lima yakunu baina yaday as-sa'a abaha Qur'ani ngejoiro nese zendongozi joka utende zikede anonsi ya uone saukaya ubahanu vaja anetswa kiyama Isa ija ngurambiwa basaukaya ay idha qaruba nuzulul adhab ikaitsengelea wamsihe adhabu ya Mwenyezi Mungu jumashe bande shansi wa qiyamus saa no mjo wa henswa kiyama wa hana waktu adhabil kuffar wakati wo adhibu lo makafiri uja shahamna ndongo ni mtiao yabo kwezi reshele enswa kiyama ikaija ngabajoka uvuzilwa mbadankome ngabajoka mbadankome jo uvuzilwa miti ziishi ya mimi ze vuzilwa wakati wa hele jeishi la kifaransa la kahunu hale kawaja do vuzilwa mbadankome saila ujonga wa mbe wado udovuzilwa basi ngabo malaika ulono mbadankome iyo isangi yonkodeni hahe haikaza bo miyomo juu ya javuzie saya jo hamyokavuzia ngujovuza nkadondaru
ngabo nafkhul faza, ngabo mvuzio wa utauhara, ngabo mvuzio wa utowaze roho, ngabo mvuzio wa raru wa utolo makaburini ribaliwa rende uharmale banda la kiyama. Bahi ikaya wakati uwa uja kama na ukamroju mashevane shanti ujwamba la ilaha illa Allah. Wanrajoka wakati wavuzilwe mbada kome wonsi pia makafiri. Makafiri marufu. Bora hako tasi. Tasi. Walillahi alhamd. Si wema ngarjo utende ilirisitirihe ridziwa heki binadamu mwanadamu isilamazi wao bahe karisa zenkajumbede zabaki sewenda wadu ushangazi wa heze bada nkome hizi karanauka yao singa sahara za barindi kwa arjo kaenda haruma rehma ya Mwenyezi Mungu insha Allah. Garjo henda haruma rehma ya Mwenyezi Mungu. Haruma hadithi Mtume haramio kaya Mwenyezi Mungu amboka ana inda dhani abdi bi mi ujirante hele mruma hangu ya mdhani yao na rimdhani yao kangu jor rehemu Mwenyezi Mungu ila jari rehemu insha Allah. Wa idha waqa'a alqawlu alaihim ikaya wakati wa he adhabu usawshishia makafiri usawtengelea akhrajna lahum dabbatan min al-ardi garjo watole yau harmashe shansi inyama kartu juehe lisijokaya ngabo ambashe nyama isho ngashjoka na mato ya purunku, ngashjoka na mbuwa ya ngamia, ngashjoka na jau ya paha, yani hena inyama shilo harumwe dunia ngashjore ngamba hindi ngabo ambehe liyo sha hadithi kejasu hitaila almuradi Mwenyezi Mungu amboke kwa wakati wausa uja wakati wahentu akiyama usa ukurubia gujoto wau harumashe mandeshansi inyama shijoka ufanya tukallimuhum gajoro ngoze makafiri halugha makafiri wajohelewa shenya manka jowambioka anna nasa kanu biayatina la yuqinun gajowambioka yau wanadamu nyinyi mlio leo kamjaka uaminize aya za Mwenyezi Mungu. Shenya amade joka ujashiwa shiwa shangazi. Wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan aweshele yabo mtume alayhi salatu wassalam wa usiku nahshuru rijau baithi min kulli ummatin uharumahena umma Mwenyezi Mungu ya umba abo wa Nuh mtume wa handani wode nabi wa handani ukabala sayyidina Adam ulade mbaba wa handani ye nabii naam shahabe shando kweda kaujandi sozaya idhani mtume wa handani sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam idhan danzi mtume Nuh atarjari wasili mtume Muhammad mtume yoyo antipia ngona umma yapangishiha hawai na wema uwai ukawenji uwema wakawashashi yode daima aweka hende volo volo zendo viwajo zunda zinjida zi dezikame si dezikame delepaka au hata hilo lepaka lobo lewata bola swish Anzilo tije mandro mnuto hula hamashukuru heze mwaye yalonizo shaika ikame shinuku volovolo abodoto ihanswano hulwa sidehelio ranzisho shema idhan Mwenyezi Mungu amboka wa yawma nahshuru min kulli ummatin wa usiku rijau baithi uharumahena umma Mungu ya uumba faujan ikundi shawanru mimman yukadhibu biayatina ikundi
harumo wandu wakauharaya ze aya za Mwenyezi Mungu watukirize amri za Mwenyezi Mungu fahum yuzaun wandu wao wajohunjiliwa watusiwa na urema mbuda ena hindusha tusiwa shore mbuda ndaba ndabonkoju ngwajo tusiwa wadwa na abotibahe kamro atusiwa hena ya tusiwa hate ya tusembuza hetso doide ide yahe netende ndofwane mwinyi tsindawe ulaede mwinyi shangu ide hato mwiswadwa zokaede mwinyama tende ndofwane mwinyi ha efa tai idhan hena shatusiwa shotsore mwabonkoju ikashire mwabonkoju shokashivumiziwa shashoudeziwa idhan hadha kalimati yuzaun ngwajoutusiwa hamvu huenda bobandaju kiyama wande makafiri hatta idha jauha ngwajoutusiwa hata ikawe sawaja bobandaju kiyama qal Mwenyezi Mungu juamba ukaya akadhabtum biayati imka duniani mkadhibisha ze aya za hangu na fasiri mkadhibisha ze amri za hangu walam tuhitu biha ilman sha kamjazishia haurenga mrende au kamjazishia haurantizo mwambiwa mrenzi yede hilajo kawozisa gujurditse nafanya idrabu ya he sual amadha kuntum ta'malun au yambe bon kerirante sual artimuzi senuka yeka mjadunga rambe uka emfanya dele wanakwezi na renti uhamba ukaya emkar mwe dunia kamjesha izo mwambiwani Mwenyezi Mungu abo yamrumiani mtume ajamwambieni kamjeshia na renti hizo rimuzi senuka ya mwaka duniani yemfanya madha kuntum ta'malun yemkofanya hindi eyo balamdu jwahuzi wa suala yimsisigagasia akaka jujibu yo masuala menji mathalan nge unonrona nkandu ya kanjeu ikanjeu sheheli weonawa nge utondo ambuda za mhogo wala harumwe kandu yo ujobon ezo sinkodi izo nkodi unonone nkandu kudi yo ujo unambio kabofu kutundi bamba sabuni ya hakikisho tihida egenga mina sabuni nsufu ya hangu طيب abangevanga masuala kao ikamrauzi siwayo mrudi ngiriha katujua yengu jwamba hamanda hiyo amadha kuntum ta'malun yemkafanya au mwaka duniani na retsuka ya ikamjeisha hizo mwambiwa yemfanya wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun ngungo mboka yaba ha waqa alqawlu alaihim bima zalamu aibuhuitu wadingiriha wazingamanyiha kwa tujwa wajibuje habo yakawa eshi kweli hun duniani hadhulma ya udhulumu izo ya lazimu wafanye falam yakul lahum jawab kwa jaunda jawabu yaujibu Mwenyezi Mungu waqamat alaihimul hujja hujja iwasihi yani wasihi harumagagasia wa haqqa alaihimul adhab wasahikaba he adhabu ya Mwenyezi Mungu hoka kwa naka ushinda wajidafi hoka kwa sina tajawabu yaujibu Mwenyezi Mungu warende hoka la yantikun kwa sina zahwamba ikaze kweli zija mduzi ngamanyiha taib ngabwando enzankalizi shanda kun dunia ringa bo mndu yenda akansi myembe juu wakahuivisa akansi bokoni mo myembe wivisa o hende haja ezo urenda izo kazirenda mahibala mrunguju haja mhundu bala bo yatekeleze haja kuoni mo myembe bala bahamwambia kansi na huwa sina hudea sha puwa samvula mndri yabo do tusazenzi
ikakuja zifanya ngojona hizo njo hurendazo bahapo wale samfula mndilila hakati kutsotusa zenzi horati bihwa yabola ya mwambiado zitusa yaenda zahe havuruzale sazila la mndilila hamba nsodo tusaze nkuba heshaze tinti ani abo mwanzo ke ngubiyaza aribala kajashinda nsodo tusaze nku shaze tinti eze nku na tinti zo hambwendri zonse ndizo shabala mwanzo ajibu okaya kajashinda ai طيب alam yarau ekwa jaona jojo arabe shabana fasiri abanu alam yarau ekwa jajua lianna ru'ya wakati Mwenyezi Mungu yakamuzisa mtume Muhammad ukaya alam tara harma qissa ya ashabul fil hambendi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil yamtumaka hazal wakati huo raha nge hajouziswa okay kujaona hakanda shayabwe fasirindi alam ta'lamu ilman yusawi mar'a ekujaju wa ujizi hamamru yakayabo yaona idhan yodi yuziswa banu kaya alam yarau ekujaju wa makafiri anna ja'alna al-layla ukaya sisi na Mwenyezi Mungu de wambo wowo abunda yayeche rijailie masihu liyaskunu fi riyatra hiza ili wanadamu wahundra uvumzi uharumwe masihu habo watu uona iho wendao wanahara mubsiran umtana riutia weu ili watahema yesha uharuma umtana yabo mtana ngari kao haruma mtaho emaesha shaye masihu ngari kao haruma uvumma ritulize mbavi ezi ungozi vumwe inna fi dhalika hakika uharumao mkauso dunia rikena masihu wakati rikena mtana wakati harmaizo la ayatin liqaumin yu'minun ngabo alama iwonesao ya kudra ya Mwenyezi Mungu ho wandu wa aminio Mwenyezi Mungu oka kweli ngeti ndabo yafanya yeye kabati ajo shinda afanye bake masihu au bake mtana طيب ويوم ينفخ في السور usiku ijovuzilwa embada nkome daila rahamba ijovuzilwa shati do ujonga wahe le jeshi la doka hunansu hiyo okensu yora mikro ejaja shabaha kama joka ujonga abaha طيب shahato wakati uwekanga bubunjilio la mji bohezi wa mzugu wao sakafunia he lebangwe havuzia ujonga huo ikando ishabu andojo kailo bunjilio izo miti zienshi izo njakahambiwa tizienshi miti mleo zinuti fikira sideza heza zemvi bana hamanda yanyi mwazalwa nyumeni mwaja zemvi hotso fikira amin dema ka ebanu mjo habari titulwa ufu jana andame aritifu jana zitangazio harumwa besengwa fikiru kabo tijwa tabia ha iono wakairi wa hafa kutujwa mimi yabazabari kamro azalo hafu iyo tideda story natozia yentuzi jo waja ewa kamjazi joa ewa huiwano hao bai wala ndami ويوم ينفخ في السور
na mwesheleye usiku embada nkome ijo uvuzilwa. Fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi, hena shiumbe shijouka uharumwa ze mbingu nezijouka uharumwa ze ardi, shabode ziumbe zilona akili bomgwa hivenza yode maana kahamba man zembeka zinaushangaya zembuzika zinaushangaya ukaizo kazinaka hoenda mroni wala kazinaka hoenda mbeboni ngajo hambe ukaindi kunu turaban ngajo hamba zikekafu hatanga bajo utamanuka nge wambwawo wakele kafu ngabajo utamani. Idhan ekemba dan kome ya mwando ivuzilwa hena shilo harumaze mbingu no haruma shevande shanti shakili ngajo ushangaya illa man shaa Allahu, badi wao Mwenyezi Mungu yanzao watishangaye waode mitume doajo watojo shangaya waode ma shahidi yode malaika kwa nafshanga malaika hukawade yalo wabinguni emitume wa shuhada do walo harma shebande shanti wa kwa nafshangaya wa kullun atawhu dakhirin, na onti pia eziumbe joka ujuma shebande shanti wa kullun minal amwat wa hafawonti uhyu ngwajuhu yishiwa thumma ya'tuna kulluhum saghirina muti'ina lirabbihim, ngwajuhu ja hosoni Mwenyezi Mungu watiti hautoye amri kabati ujoshinda amentu jaiho ngarjobali wasonti pia henda bobadaju kiyama simatwari tidejo kahwe hantu wando usiku side mwana matwari tidejo ka ukaribiso wandu shanga bajoka janda halamro lijo uvuzi wa Mwenyezi Mungu ilode lijo kobalio wandu kwenda bobadaju kiyama. Mungu jori pwane shari. Wataral jibala ngojo na bomwenza mato ngojo ne milima tahsabuha ngojo fikiri eheli wonao jamidatan baleto tulili ya hamaha legiobanu ya dokaya wa hiya tamurru marra sahabi, nabala ngendo mbiyo hamade maingu usiku zembingu ngajo henda mbiyo hamade hele maingu yendao mbiyo sheika shendru sheihu haku ngashendao esi urambua sikarambua ze kweli sikarambua abongera ze milima yomi huu ingejoka uhunula yende mbiyo yende siwa mbiyo ni Mwenyezi Mungu sha Mungu ambonga mjudho ni hamabala itohima. Wataral jibala ngojo ne milima tahsabuha jamidatan udhanibala itotu liliyahi mubanu yadokaya wa hiya tamurru marra sahabi, nabala ngendao hamado mwendo wahe maingu sun'a Allahi izoya faja Mwenyezi Mungu alladhi atkana kulla shay, Mwenyezi Mungu ikauhalekeza hena ndongo zonsi akahanza alekeze innahu hukaye ye Mwenyezi Mungu khabirun yede mjizim jome dolara ambao khabiri nyum paraendine ilirambe namna rjohele wanasonsi اسبر نعم خبير يدي اسبر وجوهنا نونغو بما تفعلون يجوا ويزورا كفنيه دنياني Mwenyezi Mungu juo pia Mwenyezi Mungu juo pia yode maana ikao ngasina shahula hodahoni ngasina maji karsuhula karsuhuno aborambari fungu hoka Mwenyezi Mungu hajojo karili hajojo ka rino. Idhan haborjoka ya khabir yede khabir ya ujua hizo rifanyao yode maana rimrao. Man jaa bil hasanati ejobali njema huja wabanda juu kiyama falahu khairun minha gujoli wa kairi raha na njema ya balia shia yeshende nisa hiyo yewo adilifu au hizo fadl izo fadhi
zote zifadla za Mwenyezi Mungu. Ukawa adilifu dekati fanya nzima tilibwa nzima huo adilifu shara anzingu ambokaya man jaa bil hasanati ejobalia njema ujahoson mwa Mwenyezi Mungu falahu khairun minha ngulindo ya jali wa kairi raha na zila ya balia wa hum min faza'in yawma idhin no wanruwa wajobalia njema ujahoson mwa Mwenyezi Mungu enswa kiyama shetiso shoka no wanruwa usiku aminun ungwajoka harma amani kwa nauka na shetiso isho. Allahumma ij'alna minhum. Wa man jaa bisayyi'ati shayajo baliyambi ewe ujoka ufanywa fakubbat wujuhuhum fi an-nari wajosisi wa harma umru wa jahannama hema bandamiyomo kwa naka henda hemi ndubo wajotendeziwa heze nyiso iyo tide titri ya mru tido uso ika ngoroho daho ni ujaho msirini ewe ufanya wakujangalia ewe hangala udingoni do uso wangaleka angawe na trongo haswa trongo za barindi wangalia hodoni hokae na shilo karibu mruka ono kuja poro roha bonze wakamana nyuhambo kabangwale zito hena shilo karibu aku mruka ono yode maana ikao almu'minu mir'atu akhihi mwanadamu amini Mwenyezi Mungu wodo wahe mananya ikahono zembi za hangu nsitiri ikatoneza haho na nusitiri shansedeti ushaishi uharuma efesi ngebo ngo atungo hunda mbabanu waamba shati donkoni yoside maana fesi mroho hiyo subhana kwa tashashe wanzo hiyo auzu billah. fakubbat wujuhuhum fi an-nar wajubal yambi ujahoson mwa Mwenyezi Mungu etwa kiyama wajosisi wa haruma wa mro hautendeza zenyiso za hao hal tujzauna wajurudi wa uzisi wa suala ya watabishe roho ukaya inga mliwao leo illa ma kuntum ta'maluna itonizo mwarenda yote suala ya utabisha mtu suala ya utabisha mtu inma umirtu an a'buda si amrishiwa mtumede wangu amrishiwa mtume yaabudu rabba hadhihi albalda Mwenyezi Mungu mlezi wa ho mji wunu awodo mji wa Makka si amrishiwane Mwenyezi Mungu naabudu Mwenyezi Mungu yaumba mji wa Makka alladhi haramaha Mwenyezi Mungu ikao hautukuza mji wa Makka wote hamamji mrajine ikawene ngoheji Makka kutina haki uwe mnaika baba ujoho mmona fatuze mbuzi fatuze gonzi fatuze mbe kutina haki hata enge utondo bila bahanu balo mnamri ulona mani upuwa mnawani wa mri ngeulazima utsinze mbuzi au utsinze gonzi kafara ya mnawani wala wampuwa uharuma wa mri kafara ikakujazifanya gojo taksiwa yanswakia izo kweli kwezi idhan yabo ekauzi uloti uwe nyama ngeabo ruhuswa uwe mwananyu kujaruhusiwa ngono hata ekangari hejio ndukajumbiziwa kajumbiza ikawisa uharimie heji ndukajulola kajulolwa kajukana ibu yambize kekiri pakauti bize heji taib idha izo zonti pia ngehende makaba ujuona zenzi wazi juha zibazale jua imana zilozi njindabo ya kazo zokazulwawa kinyume uwinji wa hoa nadamu wando harumwa heje ni mndu ya ukusudia hule shahulado tsambaza nozile zijojo ubariki
shaka basi mrajo subuti ho kanguro Mwenyezi Mungu ngojokaya au usiku rika uheji kama shelewa mzee Tola yadofanya haziza miwango ya hazi hale mbabahe mwana nyasifundiola mzee Jose Allahumma ighfir lahu warhamhu bahiri ka uheji sinaye balanda borloli kweli hula ridunga na harmo tawafu aborlo harmo tawafu ngabo mraba ya Sayyidina Abdul Qadir bahola mzee Jose bakudo bodaba yengo toka uhanduza Mungu kutumpara ulatindiko kweli mzee yakana hajua yakana akili haku kudo bodaba yengo toka uhanduza Mwenyezi Mungu kutumpara shango topara Abdul Kadiri إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة سأمرشيوا Mwenyezi Mungu naabudu Mwenyezi Mungu yaumba mji wa Makka alladhi harramaha abo yaumba mji wa Makka unu yautukuza yaubirilia ezilo Makka zihifadhihe walahu kullu shay Mwenyezi Mungu ikaoyede umiliki hena shilio wa umirtu an akuna min almuslimin ti amrishiwa Mwenyezi Mungu nikaye uharma elisti yaho waislam engeti nabo yatende yakaya kadajo kaya taib wa an atlu alqur'ana ti amrishiwa tena ndo soma Qur'an kwezi wale Qur'ani si mwezi Qur'ani ya kabsihanda fi shahri Ramadan شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أباها ikariroho darasani banu ngarendao barjonda mahala wandu wakansi ngwarao karata ngabo wandu wakansi ngwarao domino hata ngabo mijikao ngwaona bulu ngwarao bulu ibana mjosoma Qur'ani ndi ikakam tuiso mentu ya haja in hasara ya wanadamu wanu ibanu weka wa mhodari wora bulu ya boja nendri ibale ila dekina njaparosha miliarder habul ngebo mpira subhanallah ngabo meji kaungwa robulu na bonge walimi mhogo ujori tosha roho hiyo wa an atlu alqur'ana ti amrishiwa nisome Qur'ani ikamtuma amrishwa yasome Qur'ani ya sisi wayo yabo sisi bumgwa hibenza ri amrishiwa risome famanihtada ejongo hadungu izo yambiwa Mwenyezi Mungu fa inna ma yahtadi li nafsihi faida yaho ngofu wahe ejohunra daye mwinyi wa man dalla shayejo angamia kajadungo uongofu fakul ambapo mtume ukaya inma ana minal mundhirin ishahangu bahi mimi mtume dojani mkhofisheni ezijohu mtabishani nimwambieni ezijohu mfaini shati na ushinda nrose mrumvu yatokaya Islam wa kulil hamdulillahi yambatena bwa mtume Muhammad ukaya alhamdulillah umshukuri Mwenyezi Mungu umhimidie sayurikum ayatihi Mwenyezi Mungu jomuonesani za alama za he kudra ya hahe fatarifunaha ili mshinde mjue Mwenyezi Mungu ishwendi harma aya sa Mwenyezi Mungu amba sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq amjone so wanadamu zimiujiza za Mwenyezi Mungu harumaze nafsi za hao wao mwanadamu ye asuli ya hendi simba maji ba maji ije kauhairendeha ba damu ikauhairendeha ba nyama ikauhairendeha ziba ikauhaivaziwa
nyama atabo enyumeni banu ndabwe sayansi yakadekuvra ukabala iziba zo utendenge nyama ijohuja shawaka ufikire nyama yo utendenge iziba jopangwa she Qur'ani irambia ukae ziba dezitendeyo izo yafanya Mwenyezi Mungu. Angalia bomanzani wangu na angalie mime matoke ya hukuja paro yaona sharanziga mosoni mwaho na angalie mato ngamina nkobe mbili hao ya juu na ya mbwani ehe na shazalwa boju sho ubosonda sho uboso bonsi ena shazalwa boju sho uboso bonsi shahe na shazalwa bonsi sho uboso heya yangalaza nkobe ejao eza bojuzi boso siha au ziboso heya ziboso heya eza bonsi ziboso siha ile kauzitanganya ufanye filtra air izo yafanya Mwenyezi Mungu shengeza bonsi zendo boso heya eza bojuzi boso siha enu sikuto jofu senkangaya heshaya habo za unjob jitsoni wallah subhanallah idha mngungura mbiwe heli nukaya wa kulil hamdulillahi amba zahimda za Mwenyezi Mungu sayurikum ayatihi gujomone sani za miujiza za hahe zawone sa kudra ya hahe nujizi wa hahe fata'rifunaha ilimjue hakika ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu wama rabbuka bighafilin na Mwenyezi Mungu katina za mhafilishata adingirihe amma ta'maluna ikeizo mrendao katuziju Mwenyezi Mungu katina za mhafilisha kekaji izo rirendao wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا يا رب قد ضاق لغناك وهالنا ختب الكروب وحادثات زماننا يا رب قد عز النسير وما لنا إلاك نرجو لكشف كروبنا هل ثم خيرك يا إلهي يرتجى أو هل لغيرك نشتكي أعوادنا أو هل يعيب رجاؤنا بك سيدي كلا فليس يخيب فيك وجاؤنا فبحق رفعة سرك المودوع في أسمائك الحسنى بلطفك حفنا يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى رتب العلا لما دنا لولاه لم نشهد سنا برق الهدى